Dekolonisasi merujuk kepada proses pembebasan daripada penjajahan dan penindasan, baik secara fizikal, politik, ekonomi ataupun pemikiran. Dalam konteks ini, kita akan membincangkan dekolonisasi pemikiran dan penolakan terhadap insan antroposentrisme yang merosakkan alam. Dekolonisasi pemikiran melibatkan pengguguran kerangka pemikiran yang diasaskan pada penjajahan dan dominasi. Ia menuntut kita untuk menghentikan pengutamaan manusia di atas segala-galanya. Pertumbuhan penjajahan oleh kuasa-kuasa Eropah pada zaman penjajahan telah membawa implikasi yang mendalam terhadap pemikiran dan pandangan dunia. Kolonisasi epistemologi merujuk kepada penaklukan dan penggunaan ilmu dan pengetahuan oleh kuasa-kuasa kolonial untuk memperkuat dominasi mereka. Ini termasuk menindas dan menafikan pengetahuan asli untuk mempromosikan idea Eurocentrisme. Eurocentrisme merupakan pandangan yang menganggap budaya pengetahuan Eropah adalah lebih superior berbanding yang lain. Pandangan ini telah menyokong insan antroposentrisme yang merosakkan alam. Kolonisasi epistemologi dan Eurocentrisme telah menyebabkan ketidakseimbangan dan pengabaian terhadap kehidupan alam semula jadi. Dekolonisasi pemikiran dan penolakan antroposentrisme melibatkan pengembalian kedudukan alam semula jadi. Kita perlu mengakui dan menghormati kearifan dan pengetahuan tradisional serta membangun hubungan yang seimbang antara manusia dengan alam. Kemusnahan alam merujuk kepada kerosakan dan kehancuran lingkungan alam yang disebabkan oleh aktiviti manusia. Faktor utama yang menyebabkan kemusnahan alam adalah faktor antropogenik yang disebabkan oleh manusia. Pertumbuhan populasi yang cepat, industrialisasi yang tidak dikendalikan adalah contohnya. Seiring dengan kemusnahan alam, kita juga menyaksikan munculnya perilaku manusia yang cenderung antroposentris, egois dan kurang peduli terhadap ekologi. Dalam sikap antroposentrisme, manusia meletakkan dirinya sebagai pusat segalanya dengan mengabaikan hak dan juga keseimbangan alam sekitar. Egoisme juga berperanan penting, di mana kepentingan individu telah menjadi utama dan mengabaikan yang lain. Selain itu, kurangnya kesedaran ekologikal juga menjadi salah satu penyebab utama kemusnahan alam. Sikap dan tindakan yang tidak mempertimbangkan kelanjutan alam untuk generasi seterusnya telah menjadi faktor utamanya. Falsafah Descartes yang terkenal pernah menyatakan cogito ergo sum, iaitu aku berfikir, oleh sebab itu aku ada. Falsafah ini telah menempatkan pemikiran manusia sebagai pusat segalanya dan memandang alam sebagai penumpangan di atas manusia. Pemisahan yang tegas antara fikiran manusia dan juga alam telah membuahkan sikap antroposentrisme, di mana manusia berhak untuk menguasai alam segalanya. Dekolonisasi melalui pendekatan insan bersepadu, sejahtera dan ekologikal adalah suatu proses yang semakin berisi dan semakin tunduk, yang melibatkan sintesis ilmu dan akmal serta mendorong perkembangan pemikiran dan tindakan yang membebaskan epistemologi, ilmu dan kemanusiaan. Pendekatan insan bersepadu berfokus pada integrasi dan kesepaduan aspek-aspek kehidupan manusia, termasuk dalam konteks sosial, budaya, politik dan ekonomi. Ini bermakna memahami bahawa isu-isu dekolonisasi tidak dapat dipisahkan dari dimensi-dimensi kehidupan yang saling terkait. Pendekatan ini mengajarkan pentingnya memandang manusia secara holistik dan menyadari bahawa pembebasan epistemologi dan ilmu tidak dapat dipisahkan dan tidak dapat tercapai tanpa perubahan yang bersepadu dan menyeluruh. Dalam konteks sejahtera, dekolonisasi berarti tidak hanya fokus pada kebebasan politik dan ekonomi, tetapi juga pada kesejahteraan umum manusia. Pendekatan ini menekankan pentingnya mengatasi ketidakadilan sosial, ketimpangan ekonomi dan ketidakseimbangan lingkungan yang dihasilkan oleh kolonialisme dan imperialisme. Dekolonisasi melalui pendekatan sejahtera berusaha menciptakan masyarakat yang adil, inklusif dan berkelanjutan bagi semua. Selain itu, pendekatan insan bersepadu dan ekologikal menekankan sintesis ilmu dan akmal. Ini menggabungkan pengetahuan yang terkandung dalam berbagai disiplin ilmu dengan tindakan nyata untuk mencapai perubahan positif. Pendekatan ini mengajarkan kepentingannya mengintegrasikan pengetahuan dan pengalaman yang berbeza serta menghubungkan teori dengan praktik sehingga memungkinkan pembebasan epistemologi, ilmu dan kemanusiaan yang holistik. Kaitan dekolonisasi dengan isu semasa. Apakah pendapat anda tentang penyebaran budaya barat sejak kebelakangan ini?
Pengaruh budaya barat terhadap dunia telah menjadi perhatian yang signifikan selama beberapa dekad terakhir. Budaya barat, terutama yang berasal dari negara-negara Eropah dan Amerika Syarikat, telah menyebar secara global melalui media massa, teknologi dan sebagainya. Pengaruh ini mengandungi beberapa aspek kehidupan termasuk gaya hidup, model, makanan, muzik dan filem. Salah satu pengaruh budaya barat yang paling terkenal adalah gaya hidup konsumtif. Model konsumsi barat yang berfokus pada pemenuhan keinginan material dan pencapaian material di seluruh dunia. Ini dapat terlihat dalam pertumbuhan pusat pembelajaran moden dan perubahan gaya hidup yang lebih terkait dengan pemenuhan keinginan daripada kebutuhan dasar. Budaya barat juga memiliki dampak yang signifikan dalam hal model industri fashion barat yang memiliki pengaruh global yang kuat, dengan mereka yang terkenal dari Eropah dan Amerika Syarikat menjadi simbol status yang gaya hidup yang diinginkan. Banyak orang di seluruh dunia mengadaptasikan pakaian dan gaya rambut yang dipopularkan oleh budaya barat. Di bidang kehiburan pula, muzik dan filem barat telah mempengaruhi selera muzik dan tontonan di banyak negara. Genre muzik seperti rock, hip hop dan elektronik yang berasal dari budaya barat telah meraih populasi di global dan menginspirasikan generasi muda di seluruh dunia. Filem-filem Hollywood juga memiliki basis penggemar yang besar di banyak negara dan seringkali menjadi simbol budaya popular. Apakah impak terhadap nilai-nilai sosial? Pengaruh budaya barat juga terlihat dalam perubahan nilai-nilai sosial dan pandangan tentang isu-isu seperti individualism, kebebasan berekspresi, hak asasi manusia, kesetaraan gender dan pluralism. Nilai-nilai ini telah menginspirasi gerakan sosial di berbagai belahan dunia dan membawa perubahan dalam masyarakat yang lebih tradisional. Namun, penting untuk beringat bahawa pengaruh budaya barat juga telah menjadi subjek kontroversi dan kritik. Beberapa orang menganggapnya sebagai bentuk hegemoni budaya yang mengancam keberagaman budaya lokal dan tradisional. Mereka juga berpendapat bahawa pengaruh budaya barat dapat menyebabkan homogenasi dan hilangnya identiti budaya yang unik. Pengaruh budaya barat adalah fenomena yang kompleks dan bervariasi di seluruh dunia. Dalam beberapa kasus, pengaruh ini dapat memberikan manfaat dalam hal dari segi kemajuan sosial, kesempatan ekonomi dan pertukaran budaya saling menguntungkan. Namun, penting bagi masyarakat untuk tetap menghargai dan mempertahankan keanekaragaman budaya mereka sendiri serta mempromosikan dialog dan pemahaman lintas budaya yang lebih seimbang. Kesimpulannya, dalam konteks dekolonisasi, penting untuk menghilangkan sikap anthropocentris dan permusnahan alam yang berakar dari falsafah dualisme Cartesian yang terkait dengan perkembangan penjajahan dan kolonisasi epistemologis serta Eurocentrisme. Namun, dari segi isu semasa, tidak dapat dinafikan bahawa generasi muda sekarang lebih minat muzik barat daripada muzik lokal di Malaysia. Hal ini dapat menjadi hasil dari pengaruh globalisasi dan dominasi budaya barat yang melahirkan preferensi muzik yang didominasi oleh trend barat. Untuk mengatasi hal ini, dekolonisasi juga harus melibatkan upaya untuk menghargai dan mempromosikan budaya lokal termasuk muzik lokal sehingga generasi muda pada hari ini dapat mengembangkan pemahaman yang lebih luas dan menghargai warisan budaya mereka sendiri. Sekian, terima kasih.